Wow, lihat teman-teman. Wadidaw, di sini ada mainan, teman. Widih, yang ini mobil ambulan atau mobil rumah sakit, teman. Keren sekali ya. Wis, kita bawa ke keranjang, teman. Oke, nanti kita bawa pulang mainannya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada banyak mainan tersusun rapi. Widih, kita ambil satu persatu, teman. Apa ini? Di sini ada mobil rescue. Widih, keren sekali ya. Mantap. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada crawler keren, panjang sekali ya. Wis, yang ini alat konstruksi, teman. Wadidaw, keren sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada dump truck. Yang ini truk pasir. Mobil buat bawa material. Nice, bagus sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil salender atau mobil kompaktor. Nice. Taruh sini. Apa ini? Di sini ada reaper eskavator. Wadidaw, wadidaw, keren sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada truk molen. Keren sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada beko eskavator atau eskavator penggali tanah. Mantap. Taruh sini. Apa ini? Di sini ada mobil derek. Widih, keren sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada truk tangki. Yang ini truk tangki buat bawa air, teman. Mantul. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada hammer eskavator. Mantul. Taruh sini. Apa ini? Di sini ada bulldozer. Bagus sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada truk tangki. Yang ini truk tangki buat bawa minyak, teman. Keren sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada eskavator penghancur gedung. Keren sekali ya. Mantap lah. Taruh sini. Apa ini? Di sini ada lift loader atau mobil power clip. Mantap sekali ya. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada bulldozer. Yang ini mobil buat gusur-gusur tanah, teman. Mantap. Nice, keren sekali ya. Mantap betul, teman. Mantul. Taruh sini. Kita cari lagi, teman-teman. Wahai, lihat, teman. Widih, di sini ada mobil fire control atau mobil tangga pemadam kebakaran, teman. Widih, keren sekali ya. Warna merah kombinasi putih dan silver, teman. Wadidaw, bagus sekali ya. Mantap lah. Lihat, teman. Widih, keranjang kita sudah penuh, teman. Oke, teman. Nanti kita bawa pulang mainannya. Yo, sekian video dari kakak. Jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe. Bye-bye.